Ian Lucknow. Railway station ong·a ripengrang. Ia biap walo ong·ani gimin name nikja, ia biap namen an·senggipa biap ong·achim. Iba jerangko anga video ka·e na·simangna mesokatenga, iarangko bang·gija na·simangna mesokatenga, ia biapan Lucknow railway station ong·a. Biaprang namen an·sengachim, indiba dingtangmancha free somai rona re·baa ong·osa, name biaprangko na·simangna mesokatna man·aino. Da·ode chinga nokchi re·pilmiting somai ong·ani gimin name dake ka·atna gita man·jaengaha, sakantikon. Sakantian angni video-ko nisoenggiparangko keba ka·bachina mol·molatenga. Napatdike ia video-ko tariatenga. Ia biap bilongen area dal·a. Iarang gimikchin ia walo light show ong·ani gimin. On·tisa name nikjajok walaha ong·ani gimin. De, man·a anga mesokjajokgen ripengrang, angni video na·simang sakantikon rimchaksoa. To Lucknow Railway Station for the kind attention of passengers, train number 1223 Superfast Express via Bareilly, bound to Ian biap bilongen an·senggipa biap ong·achim, indiba name dake na·simangna mesokatna man·jaha. Respective seats. Railway station. Superfast Express. के रास्ते चंडीगढ़। यात्रियों से अनुरोध है कि अपना अपना स्थान ग्रहण करें। Welcome to Lucknow Railway Station. For the kind attention of passengers, train number 12420 coming from New Delhi, Gomti Express, is arriving shortly on platform number 2. Walo sokbagen, walo. Patna dongenga, Biharrang dongenga.